kaozeal Alan Burel. Ya, mar plij. Deus ti ar brezhoneg. Deus ti ar brezhoneg. Brezhoneger nevez a-walc'h. Brezhoneger nevez, ya. Kroget 'm eus da zeskiñ brezhoneg tri bloaz zo e, e ti ar Vretoned e Bro Pariz. Gant tud evel Hervé Saliou da skouer. Hag skrivet 'm eus ul levr diwar-benn ur veaj e Bro-Iwerzhon anvet Kan an Enez C'hlas, a zo ur ur levr bihan-tout savet gant haiku, haikuioù, ur stourm deuet deus Bro-Japan, da lâret eo barzhonegoù berr, berr-tre. Diwar-benn ar veaj-mañ am eus graet e Bro-Iwerzhon e-pad an hañv ha skeudennet 'm eus ivez luc'hskeudennoù voilà. Ar pezh a gont eo ul levr divyezhek, da lâret eo ar brezhonegoù zo bet skrivet e galleg da gentañ tout. Ha goude-se troet e brezhoneg gant sikour dud evel Hervé Saliou pe Sten Charbonneau o deus sikour din da skrivañ e brezhoneg, ur brezhoneg a-feson diwar-benn ar veaj dedennus-tre ha bamus evidon-me. Gant, gant petra out bet awenet neuze evit ober an dra Ya, gant awen pet barzh, pet barzh ya, deus ya. Gant traoù all marteze peus gwelet bet c'hoant da ober un tammig evel Awenet moa a digere. Awenet gant ur barzh evel Gwilvig Met ivez gant ma ma peus c'hoant ur barzh deus Bro-Japan anvet Basho. Basho zo ur mestr war haikuioù. Awenet 'm boa kalz gant ar barzh-mañ peogwir eo un doare da welet ar bed. N'eo ket ret Bezañ n'eo ket ret mestroniañ ar yezh evit skrivañ haikuioù. Kentoc'h eo un doare da welet ar bed en un doare all. Da'm soñj eo spered an haiku. Marteze e vo lennet unan ganeoc'h? Ah ya, mar plij. E brezhoneg e galleg da c'houde? Da c'houde? E brezhoneg hepken. Ya. A-daol-trumm er menez un trivliad a garante ouzh pep buhez. Zo. Ped ah, n'ouzon ket, n'eo ket ul levr tev-tre, met n'ouzon ket, ul levrig... Hag ar fotoioù a zo... Ya, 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 fotoioù zo bet graet ganin ivez, ya. Fotoioù du ha gwenn. Graet e Bro-Iwerzhon, ya, ya, evel-just. E Connemara da gentañ ha goude-se e Inizi Aran, Inizi Aran, hein. Brudet-tre an Inizi Aran. Se zo ur skeudenn deus an inizi Inishmore. Brudet. Ul lec'h burzhudus en un doare abarzhoniel ma peus c'hoant ivez. Ya, Mat-tre? Trugarez bras. Merci deoc'h.